Nuestra Señora di Katipanan, mantang ang nobinaryo sa kaumawan ni Inang Angustia, gigibuhon pagkaaga sa Domingo bago kan misa pagkaaga. Sa Abril 26, aldaw na Domingo, gigibuhon po ang presentation kan candidates sa Reina Elena 2026 durante kan misa kan mga jóvenes. Padagos po ang pag-imbitar sa mga Barangay Pastoral Council, mga organisasyon relihiyosas na magtabang sa pag-recruit nin mga kandidata. Ang sobre available na sa opisina kan sa tong parokya. Sa Abril 25, aldaw na Sabado, gigibohon ang renewal kan gabos na liturgical ministers na gigibohon sa Irigas City. Sa Martes, magkakaigwa po nin orientation ang mga miyembros kan Parish Risk Reduction Management Team na gigibuhon sa Caritas sa Kadlan Pili, Camarines Sur. Linalauman ang mga opisyales kan Service Committee na mag-atender sa nasabing pagtiripon. Sa Mayo 1, sa kafiestahan ni San Jose, gigibuhon ang traditional na grand procession sa kaumawan kan Banal na Cruz, Nuestra Señora di Katipanan, Nuestra Señora di Angustia, asin ni San Jose. Tagbangan po niya to ang Holy Rosary Minor Seminary para sa saindang paraffol sa paagi kan pagbakal nin ticket sa opisina sa kantidad na 20 pesos. Ang satuya pong Santa Misa ngunya na pagkahapon idinodolot para sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat dolot kan mga minasunod. Camarines Sur Eye Center, Baldon and Vicas family, Virginia Lanusga, Bascon, Maniugo family, Mr. and Mrs. Tirso Escuro and family, Leo Alcomendas, Melody Abalia, Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family, Mr. and Mrs. Melvin Villamea. Para sa sarong petisyon, dulot ni Attorney Mean Placides. Para sa kapihingaloan kan minasunod na kalag, Alicia, dulot ni Kim Saluna Atos and family. Apolinario E. Irene, Arnold E. Maria Fe, gabos dulot kan Clamar family. Innocentes E. Mercedes, Rosemary, gabostolot kan Tercero family, Wolfilda E. Angelica, dolot ni June and Marian G. Penetrante and family, Guillermo Sr. and Natividad, Numeriano Sr. and Teodora, gabostolot ni the Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family.
Diyos marhay na hapon po giraray sa indugabos mga tugang. Ngunyan po, iyo an ikatulong Domingo kan Pasko kan pagkabuhay liwat. Ngunyan man po, gigibuhon ang graduation mass kan mga graduates kan Prex class number 161. Ang mga gawi nin kaligtasan ni Kristo, naggamit kan tataramon, asin mga tanda, tanganing madara ang mga tawo sa pagbabagong buhay. Ang liturhiya niya tungunian na Domingo, nagpapasabot na kaipuhan niya to gabos na magsarig sa mga tataramon na ipinahayag kan kagurangnan, asin sa mga tanda na sa iyang ginamit man tanganing makamtan niya to ang kaligtasan. An sa tuya pong Santa Misa ngunya na pagkahapon, panginganotan kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko, si Reverendo Padre Albert S. Aurelio. Matindog na po ang gabos, asin maugman niya tong awiton, an awit sa pagpuon.
Sa ngaran ka Ama, singkan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kaguranan ta, an pagkamot kan Dios, asin an pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang yaon pa po kita sa panahon kan pagkabuhay liwat nin kagurangnan. Sa Ebanghelyo, iniistorya sa tuya ang mapapadapit sa pagpahiling ni Jesus kan aldaw kan pagkabuhay liwat sa duwang disipulo pasiring sa Emmaus. Lugod, padagos niya itong mamatean ang sayang presensya maski sa likod kan sa tuyang mga kadipisilan, asin kamunduan, asin pagduwa-duwa sa satong pagkabuhay. Matugang akontan sa taong mga kasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, dahil na Birhen, sa gabos ng Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa Teo, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong makasalan, taron kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Sin sa daga katoninongan, sa mga taong marahayan buo. Mami ika, rinorokyaw mi ika, sinasabami ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Ulikan, dakula mo, kamurawayan. Lugurang na Diyos sa deng langit non, Diyos amang makakamhan. Kagurang ng timbuktong Jesucristo, kagurang na Diyos, podero kan Diyos, aki ka naman. Nanatapara kan mga kasalan kan kinabang, meraki kami. Kana nagpapara kan mga kasalan kan tinabang, koan sa mong pagkimaera, ikaw na nagtututaw sa to kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan badal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urok kahalang ka.
Jesucristo kaiba kan Espiritu Santo sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibig kita. O Diyos, danay na magrukyawan sa imong banwaan, tanganing binago sa pagkaakinin puso, sindaman sanang nag-uog mangunyan, na ibinalik sa kamarawayan nin pagampon, maghalat kan aldaw nin pagkabuhay liwat, sa paglaom nin panatag na kaugmahan, huli Keso Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Si Kristo nagadan, asin nabuhay liwat. Inutob niya an sa iyang misyon sa paagi kan mga gawe nin kaligtasan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Nagtindog si Pedro, kaiba kan 11, asin sa halangkaw na tingog, nagdiskurso sa inda. Mga Hudyo, opo, kamugabos na nag-eerok sa Jerusalem, maaaraman nindo ini, asin dangugon ang sakong mga tataramon. Mga Israelita, danguga ang mga tataramon na ini. Si Jesus na Nazareo, lalaki na ipinamidbid sa indo kan Diyos sa mga milagro, mga ngangalasan, asin mga tanda na ginibo kan Diyos huli sa iya, sa tahaw nindo, siring sa aram mansa na nindo, ining itinaunggayo kan nakatakdang hatol, asin na enot nakaaraman kan Diyos. Na ipinako nindo sa krus, sa kamot nin mga masumbikal. Ginadan nindo, alagad binuhay siya liwat kan Diyos. Hinubadan kan pagbabatsyag nin kagadanan, siya na dai kaiyan makakaputan. Ta si David nagsabi manungod sa iya. Danay kong nahihiling an kagurangnan sa atubang ko. Huli ta nasa tuo ko siya, tanganing dai ako mayogyog. Kaya naugma an sakong puso, asin naggaya-gaya an sakong dila, pati an sakong laman maerok sa paglaom. Sa daimo pababayaan an sakong kalag sa Seol, ni itutugot nan sa imong banal makanamit nin kalapaan. Ipinaaram mo sako an mga dalan nin buhay. Papanoon mo ako nin kagaya-gayahan sa atubang mo. Mga tugang, tugot na isabi sa indo nin daing pakundangan na si Amang David nagadan asin ilinubong. An sa iyang panteon, yaon sato, sagkod ngunyan na aldaw. Alagad, palibhasa propeta, asin aram na nuga sa iya ang Diyos, napapatukawon sa iyang trono, ang saro kan sa iyang mga kapag-arakian. Pakahiling kan mangyayari, nagpahayag siya, dapit kan pagkabuhay liwat kan Mesiyas. Dai ini
pinabayaan sa Siyol, na nakanamit asin sa iyang laman nin kalapaan. An Jesus na ini binuhay liwat kan Diyos, asin kami gabos mga saksi. Initaas siya sa tuo kan Diyos. Inako niya sa Ama an panugakan Espiritu Santo. Asin ibinubo niya ini sa indong hinihiling, asin dinadangog. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, ipahiling mo sako ang dalan nin buhay. Kagurangnan, ipahiling mo sako ang dalan nin buhay. Bantay ako, O Diyos, ta nagpaili ako sa imo. Nagsabi ako sa kagurangnan, kagurangnan ta ka, mayo akong karahayan kun mayo ka. Kagurangnan, ipahiling mo sako ang dalan nin buhay. Kagurangnan, kahirasan ko asin ko pa. Ika ang nagkakapot kan sakong kapaladan. Kagurangnan, ipahiling mo sako ang dalan nin buhay. Mag-uumaw ako sa kagurangnan na naghatol sako. Minsan banggi, hinuhulitan ako kan sakong kaladman. Danay kong pinagigin kaatubang an kagurangnan. Huli, tanasa tuo ko siya. Dai ako matatanyog. Kagurangnan, ipahiling mo sako ang dalan nin buhay. Kaya maugma ang sakong puso. Magayagaya ang sakong kaladman. Asin tan sakong laman, mapapatiwasay. Tadai mo pababayaan ang sakong kalag sa Seol. Dai mo itutugot na maghiling nin kalapaan ang sa imong devoto. Kagurangnan, ipahiling mo sako ang dalan nin buhay. Papaaramon mo ako kan mga dalan nin buhay. Kapanuan nin mga kaugmahan sa atubang mo. Kanaguman sa tumo sagkod sa katapusan. Kagurangnan, ipahiling mo sako ang dalan nin buhay. Ang bagong sakripisyo, iyo si Kristo, ang bagong kordero kan Diyos na minadara nin kaligtasan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pedro. Mga namumutan, ngunyan kung inaapod nindong ama, an mayong kinikilingan na naghuhukom, susog sa gibo nin lambang saro. Mamuhay kamo na may pagkatakot, bilog na panahon na kamo nakikihimananwa. Aram nindo na bako sa mga bagay na nalalapa, plata o bulawan. Tinubos kamo sa mayong kamugtakan na pamumuhay na minananindo sa saindong mga magurang, kundi sa mahalagang dugo, siring sa dugo nindaing kadinan, asin mayong digtang kordero, si Kristo, an enot na namidbidan, bago pa muknaon an kinaban. Asin ipinahiling sa huring panahon, huli sa indo. Huli sa iya, nagtutubod kamo sa Diyos, na nagbangon sa iya, hale sa mga gadan, asin nagtao sa iya, nin kamurawayan. Mala, ang pagtubod nindo, asin paglaong, yaon sa Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ang pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan aldaw man sanang ito, enot na aldaw, pakasabado, uya, duwa sa inda, sa mga disipulos ni Jesus, nasa pagbaklay, pabaryo, na mga 12 kilometro ang distansya sa Jerusalem, asin ang ngaran Imawus. Sinda nag-uurolay-ulay, dapit kainigabos na nangyari. Tara, sa pag-urulay ninda, sa kapagdiskusyon, si Jesus mismo ruminani asin nakilakaw sa inda. Ugaring an sa indang mga mata, napupugulan, laban sa pagmidbid sa iya. Nagsabi sa inda, ano ining mga bagay na dinidiskusyonan nindo sa indong paglakaw. Nagpundo sinda, malumlum ang lalawgon, sa pagsimbag, ang saro na ang ngaran Cleopas nagsabi sa iya, ika, sana ang nakikisampot sa Jerusalem na dai nakakaaram kan nangyari duman kan mga aldaw na ini. Nagsabi sa inda, ano iyan? Nagsabi sa iya, ang dapit kay Jesus na Nazareno, na propeta, mapangyari sa gibo asin tataramon, sa tubang kan Diyos, sa kakanbilog na banwaan, kung paano siya ipinabaya kan samong mga puon na padi, saka mga namumuno sa hatol ning kagadanan. Asin ipinako sa krus. Kami naglalaom na siya, an matubo sa Israel. Alagad ngunyan lain ka ini. Ikatulo na niyang aldaw ini, puon, mangyari ang mga bagay na ini. Totoo, may mga babae sa mo na nagpangalas sa muya. Nag-amay sinda pagduman sa lulubngan. Asin tada inakuan sayang hawak. Uminabot sa pagsabi na nakahiling sinda nin bisyon ni mga anghel, na ansabi, buhay siya. Nagduman ang iba sa mo sa lulubngan, asin nakuha siring nagayo sa sinabi kan mga babae, alagad day siya ninda nahiling. Siya nagsabi sa inda, o mga mangmang, asin maluya ang puso sa pagtubod, sa gabos na itinaram kan mga propeta. Bako kay puhan na magtios kay ni ang Kristo, asin maglaog sa sayang kamurawayan, dangan puon ki Moises, asin sa gabos na propeta, pinaliwanag niya sa inda ang gabos na kasuratan, ang gabos dapit sa iya. Harani na sinda sa baryo na pinadudumanan, asin siya nagpasabot nagarumapadagos maglakaw. Pinirit ninda siya, makidagos kasamo, huli tamas sinarum na asin palunod na ang aldaw. Naglaog siya sa pagpakidagos sa inda. Tara, mantang kaiba ninda sa lamesa, nagkuha siya ng tinapay, asin nagbindisyon. Binaak ang tinapay, dagos, iginawgaw sa inda. Namuklat ang sa idang mga mata, asin namin bid siya. Alagad na pinaw siya sa inda. Nagpasinabi-sabihan sinda. Bakong naglalaad ang satuyang puso, ka nagtataram siya sa to sa dalan, asin binubuksan sa to ang mga kasuratan. Pagbuhat kan oras man sanang ito, nagbalik sinda sa Jerusalem. Naabtan nindang nagkatiripon ang 11, saka ang mga kairiban ninda na nagsasabi, iyo mananggad, binangon an kagurangnan asin nagpahiling ki Simon. Sinda isinaysay man ninda sinangyari sa dalan, asin kung paano ni siya namidbidan sa pagbaak kan tinapay.
An marahay na bareta, kan satong kagurang na. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po kita gabos sa paginanyog kan homilya. Diyos maray na apon po kaninyong amin. So sa ngunyan, sa pagselebrar niya to kan Santa Misa, kita nagpapasalamat sa Diyos sa biyaya asin sa grasya na sa iyang itinao, rogs nas sa tuyang mga prex graduates. Enot sa Ebanghelyo, pinagsasaysay sa tuya, ang mapapadapit sa eksperyensya kang duwang disipulos pasiring sa Imaos. Para sa lambang Hudyo, ang Jerusalem iyo ang sentro kan sa indang buhay. Tano ta sentro? Enot, yaon po dyan ang sentro kan pagtubod dahil yaon po dyan ang templo, pinakadakulang templo, magayon na templo. Perminidang na-associate ang sa indang buhay bilang Hudyo sa templo. Asin ang pagtubod ninda na ang Diyos yaon dyan. Perming yaon dyan. Ikadua, ang Jerusalem iyo man ang sentro kan komersyo. Kung may hinahanap sinda, aram ninda na makukuan ninda sa lugar na iyan. Kung may kaipuhan, siguradong may makukuasin ng babakalon sa Jerusalem. Asin, sa kadakol na aspekto, yaon dyan ang kadakol na tao, palibhas sa syudad, yaon dyan matatagbuan mo ang kadakol na tao. Pero po siguro mas dakol ang nasaksihan nindang numero kan tao kan si Jesus maglaog sa Jerusalem. Narurumduman ta po kang Domingo de Ramos o Palm Sunday. Naglaog si Jesus sa Jerusalem, kadakol ng mga tao ang nagkukurahaw sa iya. Pag umawon, paladan ang aki ni David. Maugmasindang nagsabat, winawagayway ang sa indang mga palmas sa pag-ako kay Jesus. Piesta ang mood kang Jerusalem sa paglaog ni Jesus. Kaugmahan ang sa indang namamatean dahil nahiling da garumay naglalaom sinda na may pagbabagong mangyayari sa indang banwa, sa indang syudad. Alagad bako po yan ang tunay na nangyari. Ano ang nangyari sa Biyernes Santo? Si taong hinahangaan ninda, pinako sa krus. Duman po na disganar sinda. Duman po nawaraan sinda nin paglaom. Garo itong syudad na dati matao o labasaden, mayo ka ng nahihiling na tao dahil nagharali na, nagtiripwasan. Narumduman ko po ngayon na udto, nagsaglit po ako sa naga dahil sa importanteng bakalon o kaya na importanteng dapat na gibuhon. Naglaog po ako sa sarong mall. Ngalas ako, mayo lamang tao. Yako Domingo ngunyan, mayong tao. Ano daw ang nangyari sa mga tao? Mayo akong dahilan na siguro nagtitipid ang mga tao dahil nagpapara lakaw sa mga panahon na ini. Ngalas ako, bakong arog kayo ni ang sitwasyon. Garo arog kayo na namatian ko. Jerusalem na mayong katawo-tawo,
sa mga panahon na linalauman mo na ordinarily may mga tao, pero mayong tao na disganar, habo nang magluwas dahil nawaraan sindanin paglaom. Ini po ang eksperyensya kaduwang disipulo. Kaya imbes na yaon sinda sa sentro kan aktibidad, ang Jerusalem is where the action is. Pero that time, nagrayo na sinda sa komunidad. Nag-iwas, siguro pinili ninda na magsulo-sulo o kaya magrayo sa crowd. Mamundo sinda, pasiring sinda sa Emmaus. Alagad, mantang sinda naglalakbay, may nakisabay sa indang lalaki. Asin, naghapot, ano ang sa indang pinag-uulayan? Asin, ang sabi ninda, ikasan ang day nakakaaram kan mga pangyayari, naaram yan kan gabos, digdisa, ikasan ang day nakakaaram. Ano, sabi ni Jesus, na pinaliwanag ninda ang mapapadapit sa pangyayari kay Jesus. Kaya ang ginibo ni Jesus pinaliwanagan sinda. Bakong pinaliwanag sinda ang banal na kasuratan. Puon sa sinabi ni Moises sa God sa kan mga propeta. Asin sa madaling sabi, susog sa Ebanghelyo, mantang sinda nagrarani, duman sa padudumanan ninda, halos magsisinarom na, madali nang magbanggi, itong lalaking nakikisabay sa inda, nagpo nang magpaaram, nagsisinyal na madiretso na siya. Alagad pinugulan si Jesus, asin pinadagos sa harong. Asin nagkaigwaning sa indang pagkabanggi, sinabi sa Ebanghelyo na mantang kaiba ninda sa lamesa, nagkuha si Jesus ning tinapay, nagbindisyon, binaak, dagos itinaos sa inda. Duman namuklat an sa indang mga mata. Duman ninda na midbid. Naan kaiba ninda sa dalan, bakong kalag, bakong simpleng tataong lalaking mayong pangaran, kundi si Jesus mismo, nagliliwanag ang sayang lalawgon habang binabaak niya ang tinapay. Ipaliwanag po si San Agustin sa pangyayaring ini. Sabi ni San Agustin, tano tayo day nagpamidbid si Jesus mantang sinda naglalakbay. Asin ano tayo day namidbid kan mga disipulos si Jesus? Halos bilang disipulos, aram ta na may personal na relasyon sindang sa kagurangnan. Ang disipulos, igwang master and disciple relationship. So, garo isarong teacher and student, imposibleng da mo marumduman ang sa imong maestro o maestra. Oh? Siguro, maski elementary teacher, dahil manggad malilingawan kang estudyante. Pero sa pagkakataon na ito, dahil namidbiran kan mga disipulo si Jesus. Pero sabi ni San Agustin, bako yang by accident na arog kayan. Dahil si Jesus, pagkatapos na siya mabuhay liwat, bako nang arog kang ordinaryong nahihiling ninda. He is a transformed person. Transformed person. Dahil siya nagpamidbid na siring sa ordinaryong tao na ordinaryong forma kan tao. Bagong pagkamidbid. Alagad mamimidbiran niya to si Jesus sa bagong paagi. Sa paano po? Totoo dahil na re-recognize kan sa tuyang naked eye, pero sa pagbaak kang tinapay, diyan ta mamimidbiran ang kagurangnan. This time, with the eyes of faith. Dahil ta na mahihiling si Jesus sa dati niyang forma. Kan siya namundag, kan siya nakisumaro digdi sa kinaban.
Siya may bidbiran niya to sa paagi kan pagtubod. Asin urog sa gabos sa paagi kan Eucharistia. Kaya sabi kayan may Eucharistic undertones ining istorya. Yaon ang tataramon, pagpahayag kan tataramon, pagpapaliwanag kan tataramon, asin ang Eucharistia. Narurumduman ta sa misa, igwang duwang parte, Liturgy of the Word and Liturgy of the Eucharist. Sa Liturgy of the Word, ipinapahayag ang tataramon ng Diyos, ipinapaliwanag, alagad sa Liturgy of the Eucharist, diyan ang tinapay nagiging tunay na hawak ni Kristo, ang dugo tunay, ang arak tunay na nagiging dugo ni Kristo. Ang arak nagiging tunay na dugo ni Kristo. Alagad si Jesus, tunay na presente. Nagiging liwat na presente. Nakakaibahan niya to every time na igwaning selebrasyon ng Santa Misa. Ano ang gamit ta? Tanganing ma-recognize ta siya ang presensya niya sa paagi kan sa tuyang pagtubod. So, nakadepende sa kaya ngunyan sa pagkakataon na in the context kang graduation kang parish renewal experience, I know na ang inatindiran nindo bako lang simpleng lecture. Bako lang itong pang-isip, kundi pangbilog tang pagkabuhay. Siguro siring kan mga disipulo sa Emmaus, lambang saro sa tuya naghahapot, were not our hearts burning within us while the scriptures or the word is being explained to us. Bako daw na sa duwang aldaw na ini na nag-attender kita kang seminar, although bako siyang ordinaryong seminar, bako daw na naglalaad ang satuyang puso. May mga bago kitang nahiling, mga bagay na na-realize sa satuyang pagkabuhay. How this can happen? Dahil mauot ng kagurangnan na baguhon ang satuyang paghiling. Bakong sa klasikan paghiling kang kinaban, kundi sa paghiling, sa paagi kan pagtubod. I hope pinararom ang satuyang pagtubod sa mahal na Diyos na tunay na presente maski sa satuyang mga kadipisilan sa pagkabuhay. Magayon pong tawaning doon ang huring parte kan Ebanghelyo. Aramo digdi sa istoryang ini kan mamidbiran ninda si Jesus, ining mga disipulos, sabi sa Ebanghelyo, nagbalik tulo sa Jerusalem. Dahil na naghalat ning aga, bumanalik sa Jerusalem. Daraan kaugmahan, daraang excitement. Iba na sa, bako na si taong siring sa dati. Ngunyan, mas excited sinda sa buhay. Sabi sa huring pagbuhat kan oras man sanang ito, imagine, halos pamanggi pa lang ninda. Sabi sa huring parte kan Ebanghelyo, pagbuhat kan oras man sanang ito, nagbalik sinda sa Jerusalem. Naabtan nindang nagkatiripon an 11 sakaan mga kairiban ninda na nagsasabi, iyo mananggad, binangon an kagurangnan asin nagpahiling ki Simon. Sinda, isinaysay man ninda sinangyari sa dalan, asin kung paano ninda siya namidbiran sa pagbaak kan tinapay. They were not the same persons after na mamidbiran ninda ang kagurangnan. Sana po maging arugmang kayan ang satong paglalakbay. We will go back to our ordinary lives with different perspective. Mabalik kita sa satuyang ordinaryong kung anong ginigibuta ka to, pero with this time na may ibang paghiling, may ibang pagmati, and hopefully more excitement.
gigibuhon ta ang mga dati tang ginigibo na pano nin pagtubod. Asin ini man po ang linalauman sa tuya, lalo na pagkatapos na kita nagselebrar kan panahon ng kapagkabuhay liwat, mabalik naman kita sooner sa ordinaryong mga panahon kan sa tong pagkabuhay. Pero ang pinakaimportante, iyo na padagos kitang binaba guning kagurangnan, asin linalauman, na mahiling taang gabos sa mata ning pagtubod. Amen. Matindog po ang gabos sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Jesu Kristo, aking buktong niya, kaguranan muli kan Espiritu Santo, nasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus nagadan asin ilinubong, uminilig sa mga gadan, kan katulong nabuhay liwat hale sa mga kanan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too ang Diyos amang makakamtan. Ale duman sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Tutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupaki na habang nin mga santo, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Pamibi ni Banwaan sa pagrumdom kung paano namidbiran kan mga disipulo sa dalan paimaw si Kristo sa pagbaakan tinapay, mamibi kita sa Ama para sa masararom na pagpapahalaga kay Kristong nabuhay liwat bilang kakanon kan kalag sa satong paglakbay sa buhay. Ang simbag kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, mabuhay na maninigo, sosog sa saindang pangapodan, ipamibinyato sa kagurangnan.
Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ansatong pagsaksi bilang mga Kristiyano, magdara nin paglaom asin liwanag sa mga maluyaan buot asin yaon sa kadikluman nin kawaran nin paglaom. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ansatong parokya, dainanggad magpasibaya kan mga biyaya na inaako niyato sa selebrasyon kan Eucharistia, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghehelang, mapaumayan, asin mapakusog sa pag-ako kan Eucharistia, asin mamidbid naan sa indang mga pagsakit, sarong pag-aklok na makisumaro sa kamurawayan ni Kristo. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, mag-ugma sa kapanoan nin buhay, kaiba si Kristong nabuhay liwat, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagtapos sa Prex Class number 161, padagos na mamatayan ang presensya ni Kristo sa aroaldaw na pagkabuhay, asin magin matibay sa saindang misyon, nagibuhon ang saindang pangakong magserbi sa simbahan asin sa kapwa. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, warasan sa mo, ang masarig na pagtubod, na kaipuhan, tanganing mamidbid ang sa imong aki, sa gabos na pangyayari sa samong buhay. Kuni man sana kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Ang pagdolot asin pag-andam kan mga atang.
Matindog po ang gabos. Magpamibi ka matugang tanganan sa kuwas na idong atang magkanigong akoon kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nakikimahira kami, akoon mo ang mga atang kan simbahan na nagrorokyaw, asin para sa iya na tinatawan mo kan dahilan, nin labi-labing kaugmahan, warasan mo kan bunga nindaing sagkod na kagaya-gayahan, o di kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigwasin dapat matanos sinakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrokyaw sa gabos na panahon. At ang ani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Pasko ay dinulot na sakripisyo. Dahil siya naguntok sa pagdulot kan sa diri para sa mo, at ang ani danay na sinusurog kami sa atubang mo. Idinulot na sakripisyo dahil na siya ngunyan magagadan, ginadan siya danay na buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit na birtudes, asin ang mga angeles na potestades, nag-aawit kang himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kaguranan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan. Sana sa kaitaasan, haladanan minaliglig sa ngaran kan kagurangan. Sana sa kaitaasan. Magluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanagad-an banal, burabo ding gabos ng kabanalan, kay ning maatang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaki niya sin tinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, tainan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkanya maningkali sa singgirari pagpasalamat sa imo, itinaw sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini, tini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako.
Misteryo kaan pagtubo. Kaya kami nagroromdom kan sa iyong pagkagadahan sa pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdama kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man giramdama sa iyong pagkaherak, an sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalaugon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkani gumagin kay ras, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Niamo nayaon sa langit, kanalo ang ngaran mo, agdaton ang mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiring sa langit, ang samong kakanon sa arualda, itaong mo sa nguya-ngunya,
asin patawadon mo kami sa samong mga kasala. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nakakasala sa buyan. Asin hare kami magdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niya mga katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkahirak, magindanin na talingkas sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinataw ko sa Indo, are pagilingan sa mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkani ko na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda ning katuninungan. Peace. Tolis peccata mundi, kan kinabang. Magluhod po ang gabos. Uyan, Kordero kan Diyos, ay nagpapara kan mga kasaalang kang kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggikan, Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mao umayan.
matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, na kay Raking Hill nga, an sa imong banwaan, asin pinagkanigo mong baguhon, huli kan mga misteryong daing sagkod. Tugutan mong makabot sa dai nalalapang pagkabuhay liwat, kan hawak na nagmamurawayan, huli kay Kristo, kasamong kagurangnan. Amen. Mag-ula po sa nagkapirang mga paghiromdom. Aram po padagos niya to na kita nag-aandam para sa pagselebrar niya to kan ika-450 anibersaryo kan sa tong parokya. Kaya ang second collection po ipinapanugod po para sa paghahanda sa dakulang selebrasyon na ini. Ikadua po, bukas na po ang pag-enroll sa Holy Cross Parochial School. Igwa po ni mga teachers na ma-assist sa indo sa pagpa-enroll. At Holy Cross Parochial School, we go beyond academics, developing faith, integrity, and excellence in every learner. Faith-centered education, holistic formation of learners, quality and values-based education, safe and nurturing environment, strong community and church partnership, accessible and community-oriented, formation of future-ready learners, produce achievers in the past school years, quality education strengthened by experience, guided leadership, and a commitment to a continuous improvement. Nag-o-preserve po kita ng discount sa enrollment. First 50 returning students enjoy 10% discount. First 50 new students enjoy another 10% discount. Siblings discount for families with 3, 4, or 5 children enrolled. Group discount for a group of 5 enrollees. Academic scholarships, first honor 100% scholarship, second honor 50% scholarship, top 3 to 5 in class 20% discount. Limited slots for underprivileged students willing to serve as altar boys or altar servers. Enroll now and be a part of a faith-filled and excellent-driven learning community. Ikadua po, sa aga, Petsa 20, maabot po ang imahin ni San Pedro Bautista na naglilibot po sa gabos na Bikariya asin mga parokya. Alagad naka-assign po ang satong parokya sa aga, kaya sasabaton ta po ang imahin na iyan sa oras na alas 7 nin aga sa patio kan simbahan. Kaya magtiripon po kita sa Porta Sancta, tinerpong bilog na aldaw asin overnight, asin sa Martes na aga, pagkatapos kan misa ihahatod sa Holy Trinity Parish sa Bato. Igwa po ning pagkumpil sa parokya sa Mayo 5 sa Kaldawan, sa kapistahan ni Nuestra Señor de Angustia. Duang importanteng bagay ang kaipuhan, baptismal certificate, asin certificate of attendance sa 3 Saturday seminars. Sa kukumpilon, ang seminar gigibuhon kada Sabado pon Abril 18 hasta Mayo 2. Iguanin practice sa huring Sabado. Kaiba ang mga ninong asin ninang. Pagirumdum po ang mga ninong asin ninang, napilion dapat Katoliko asin nag-ako na kan sakramento nin kumpil. Ikaapat po, sa kapistahan kan Banal na Cruz, Petsa 3 kan Mayo gigibuhon po ang launching kang 2 taon na preparasyon para sa ika-450 taon kan parokya. Ini po papamuyahan kan sa itong Arsobispo Rex Andrew Alarcon sa kapistahan pong iyan. So ngunyan po, igwa po kitang blessing, inot kang nagseselebrar kan ika-40 taon bilang mag-agom ang satuya pong PPC President, ang sa iyang PPC Chairperson, asin ang sa iyang agom, ang BPC Chairperson kang San Francisco. Pagkatapos kayan ang blessing para sa mga birthday celebrants. Inaalok po si Duan na magtahaw. Hello.
Si mga birthday celebrant po, mag-ready na po, digdi sa likod. Si mga nagsaselebrar kang kumplianyo para sa blessing. Hurry up po, hurry up. May pong nagbe-birthday, digdi. Si nagbe-birthday po, magdigdi na sa harani, sa likod. Isusunod po tulos ang blessing for birthday celebrants. Amang makakamhan, inuumaw as pinapamuraway niya mo ansay mong ngaran. Sa kapinunan, linalang mo ang lalaki as babae, tanganing sinamagin saro sa buhay as pagkamot. Ang pagiging saro nin mag-agom. Nagpapahiling kan pagiging saro ni Kristo asin kan sayang simbahan. Ngunyan, uyas sa mong atubang, si Nancy, asin si June, ang ngunyan nagsaselebrar kan anibersaryo, kan ika-40 taon, kan pag-ibahan bilang mag-agom. Sa tahaw kan mga sakit, asin makagabatan, na sa indang inaagihan sa buhay, mag-agom, pinapagkanig mong sinda, magdanay, nadayupot sa lambang saro. Papagdanaya, asin papaglaada, ang sa indang pagkamot, biyayaan mo sinda, asin ang sa indang pamilya, kan mga grasya na sa indang kinakaipuhan, asin minamauot. Amen. Kagurangnan, warasan sa mo, na kaming duwa, padagos na maging sarong puso, asin sarong kalag, sagkod paman, sa karahayan, asin sa kasakitan, sa kayamanan, asin kadukhaan, sa kahelangan, asin sa kaginhawahan, sagkod na kami magadan. Sa kapangyarihan, ni banal na simbahan, saksi ang gabos na uyadigdi, pinaparigon asin binibindisyonan ko ang pagbago kan panuga sa matrimonyo na sa inong ginibo, sa ngarang kan Ama sing aki pa ng Espiritu Santo. Amen. Congratulations. Matindog po ang gabos. Matindog na po. Diyos sa mga kaglalang ning gabos sa kinaban dinulot niya mo ang pasasalamat sa pag-umaw para sa imong regalo ning buhay. Inanyugan sa mong pamibi para sa tugang niya mo nagsaselebrar kan sa iyang kumplianyo as napapasalamat sa regalo ning buhay sa pamilya. Sangkuban mo sinda kan sa iyong presensya sa grasya, tanganing padagos siyang mabuhay na manigo sa imong atubang. Bidisin mo siya asin pakabanala siring man an sa iyang pamilya. Irayo mo siya sa tentasyon kailangan, asin ano man nakatibaadan tangandanin siyang makapaglingkod sa imo. Inihagad mi huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday. Happy birthday to you. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, asin bedisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin ang Espiritu Santo. amen. Amen. Very quick lang po ang pagpapicture ka mga Prex graduates, 5 minutes na lang po sa sunod na misa. Tapos ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.